Meic kaguayna ta mi tuang channel khou riulou da re. Asai July tarik 31 kum 2026, The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamc da kho. Imphal, July tarik 30. Manipur Petroleum Transporters and Drivers Association rui steering wheel down strike July tarik 31 khou rui kahaw khang tithay kan the. Mi tei National Highway 37 Imphal to Jiribam chang khou illegal tax collect swmei hei zauc gutlou khang government khou demand sw kanmei, government rui zauc gutlou makmei zaeng rui strike tei tat kai khang latding la kan tuang e. Association tei rui July tarik 15 nungc tei Manipur government khou memorandum submit swna mi tuang issue hei address swlou khang zaeng 15 deadline tiilou kan tuang e. Government authorities rui Manipur Petroleum Transporter and Drivers Association ta July tarik 29 nungc tei pary ra kariu kan tuang e tiki pary ra kanmei khou tei rui nthan thiak thiakmei lat bam government biak thangc rui salou ngam mak kanmei khou strike tei tat kai khang sa ndauh kan tuang e. Steering wheel down strike tuang duan swna petroleum products hei Molom Depot Imphal khou rui retail outlets guay khou supply sw tat ni tuang ramh e. Khatni LPG cylinders hei Sikmai bottling plant khou rui gas agencies nunc bam supply ti tat ni tuang ramh e twna sa kan e. Strike lungc khou empty tankers hei New Keithelmanbi khou convoy thei tat kazauh ni tuang hamh e khatni Jiribam thangc rui loaded tankers pang ni Imphal biak pat ni tuang ramh e twna sa kan e. Tiki July tarik 15 khou rui National Highway 37 khou dinglou bammei guay ta thu kaniw tanglou nimei bam tei ti tat puni twna sa kan e. Mi ta khou petroleum pumps guay hei kaniw tuang stock nai san thu lan bam puni tiki supplies kathanc thu tidat ni tuang ramh the twna sa kan e. Strike hei illegal tax tuang lam khou government rui kazi naimei taanv sinthaulou mak san tat kai bam puni. Mi hei rui petrol, diesel khatni LPG nphang kung bam nuh the twna cham tei rui tithay kan e. Noney, July tarik 30. Doula nai tei bi tiang nam khou village volunteers nunc ta CRPF Cobra rui kap khou thei sumei nai kanmei khou tei lanbimei riamhmei kating kum 29 tei panty tat kan tuang the. July tarik 30 nungc kata nbaihloumei theibei mung khou tei Longmai 3 Baptist Church tuang conference hall Noney District Headquarter khou sin kan the. Kamung tei deacon swmei Samuel Phaumei rui zaylou kan e kumna theibei tuang gospel cham swna senior deacon Kaphun Gaengmei rui tiilou kan e. Kabam azuh khou rui mansei nzian lung sumei nunc rui kamung khou tei guang kazauhlou kan e. CSO leaders nunc, village authority leaders nunc, church leaders nunc, Naga national workers nunc khin khatni Zeliangrong Inpui khatni Chiru tribe khou rui leaders nunc ni guanglouna chakhwang swlou kan e. Condolence speech tigay kanmei khou tei lanbimei riamhmei hei Naga martyr nunc pang khou zanc sana bam puni the twna sa kan e. Funeral service khou tei Naga village guard nunc ni guanglou lana gun salute tiilouna chakhwang swlou kan e. Katei nbaihloumei tei Longmai 3 Baptist Church tuang pastor Reverend Ngamdi Sin Kamei rui talou kan e. Mansei ching ching rui guanglou lana late lanbimei riamhmei tuang theibei mung tei gayna tatkeilou kan the. Imphal, July tarik 30. Imphal khou rui Senapati tat khang kumei passenger gari security rui escort sw tat bammei ta Kukimei nunc rui kham kaina National Highway 2 Kangpokpi khou lut sw kan the. Passenger nunc theilayna Kukimei nunc puatchai lut sw kanmei tei lauthuan khwang 11 minute 5 le khwang 11 minute 20 kak khou e kumna mi tei Damdai College Road, Gambiphai, Sapermeina Police Station lungc khou e twna sa kan e. Lut sw bammei ding khou tei state khatni central security forces ramh khatna sini swlou kan mak ge twna passenger nunc rui pian makmei ndauh kan e. Senapati ngang dat gay khang tat bammei ding khou tei NPF tuang joint meeting Imphal khou kazauhna han guang datmei kazauh gay kan e. Kukimei nunc tei rui counter economic blockade zanc khou gari nunc tei kham kaina napsam, tingthai, khakang khatni baihmei essential commodity passenger nunc rui phungc bammei guay laalou du kan e twna sa kan e. Kukimei nunc tei rui photo khatni video namloumei guay tei delete sw gatlou dat kan e twna passenger nunc tei rui sa kan e. New Delhi, July tarik 30. Assam khou duidaihmei hei katitna thu han kai datmeina bam e tiki duidai khou rui theihmei hei mansei rik 78 tangc kan the khatni kaisamh kabiulouna bammei mansei sing lak 3 mbu tangc kan the. Mbuna lung kadanmei naimei kiu thu India Meteorological Department ruina dinc kasuak kanmei khou Assam, Arunachal Pradesh khatni Nagaland khou hei tingmei kathumh hei tingriu ranv puni twmei the. Duidaihmei situation hei Upper Assam zat katitna gaymei bam the kummei tiki tingriu ranv dat de thei relief khatni restoration taanv hei tii kaguak dat puni twna authorities rui lungc gay bam the. Duidaih khou rui kabiu ranv liangmei district hei Charaideo the. Mi district khou effect Swloumei mansei sing hei 1,87,601 the. Katang khou Sivasagar 884,6 khatni Jorhat 49,961 the. Kakai kasam galouna pak bammei mansei 16,500 hei relief camp 701 khou bam e khatni relief camp 30 khou hei assistance centre swna mansei 702 khang nkhalouna bam e twna sa kan e. Duidaihmei rui lau tatmei area hectares 21,23.08 ta thum kan the. Khouringh 11,000 ta nzuan tat kan the. Duithummei rui kai chang school khatni public infrastructure azuh sw kasi kan the. Imphal, July tarik 30. Football Club Raengdai rui Durand Cup reymei swna July tarik 30 Thursday khou palup kanmei khou Indian Navy football team ta goal 1-0 khou ngamlou kan the. 135 Indian Oil Durand Cup Group D tuang kaneimei match tei Khuman Lampak Main Stadium khou palup dat muai kan tuang e. FC Raengdai tuang goal tei substitute Amarjit number 11 rui second half khou channa tournament khou FC Raengdai tuang reymei goal khatni zaukauhmei tei sw kan the. FC Raengdai rui reymei match ngam kanmei rui Manipur tuang team khou rui point 3 la reymei the. Kumna FC Raengdai rui kaneimei match hei August tarik 3 nung TRAU le palup dat puni. Group D Imphal leg match July tarik 28 nung TRAU FC le NEROCA FC palup kanmei khou tei goal chan ngam makna 0-0 khou draw kai kan tuang e. Mi da khou NEROCA FC le Indian Navy hei August tarik 5 khou palup dat puni. Khatni TRAU rui Navy August tarik 9 nunc palup dat puni. Imphal leg matches nkhamhmei khou NEROCA FC le FC Raengdai rui August tarik 12 nunc palup dat puni. Tamenglong tingnai luan. Duiluangbu tarik 31 kum 2026. Lauthuan tingrey nai e, kalaan tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Pukphabu tarik 1 kum 2026. Lauthuan tingrey nai e, kalaan tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang 10 makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.